Peugah, weh. Era globalisasi, kadang-kadang sejarah Aceh dilupakan. Karena beutôi, weh. Jinoe takalon jameun rhah kan. Le ka aneuk-aneuk muda, khusus jih lôn itam. Aceh. Itam mandum muda, na. Kon, ka deungoe lé, pih ka duek keu geulong, drum raya likot. Ha, cit bukan. Le aneuk-aneuk muda Aceh inoe. Hanjeuet lé basa Aceh. Hanjeuet, ci-ci. Kon hanjeuet seubeutôi jih. Dari indatu ikon, dari indatu ikon, bahasa Aceh geupeurunoe. Oh. Tapi trok keunoe Banda Aceh, kapala ali. Aduh. Kek na luke. Oh. Di mana ke? Gampông boh keumudian baju. Trok. Pliu, pliu. Oh, pliu. Ramah-ramah ke baju. Oh, trok keunoe Banda Aceh. Ka hana lé makanan lagèe nyan. Wane, jadi kan, kai buka data awak luwa dunia inoe Banda Aceh. KFC. Oh, hamburger. Hamburger ka jameun ka na, aku bangai. Kan ada awak luwa. Spaghetti. Spaghetti. Tu lah. Chicken. Ayam-ayam nyang keu le bahasa Inggris tu. Chicken rice. Chicken, chicken pu. Chicken goreng, ayam goreng. Chicken roast. Chicken roast. Apa chicken roast? Chicken rebus. Chicken roast, chicken rebus. Oh, iya. Bahasa Inggris ya. Manok bahasa Inggris apa? Chicken. Rebus? Roast. Manok chicken. Yes. Rebus roast. Roast. Pak kamu pernah bahasa Inggris lagi? Tajeuet keudroe tanyoe otodidak. Otodidak. Kadang meurunoe bak YouTube tapi. Kan na. Inoe na galak man. Inoe na mesti makanan-makanan Aceh ka lupakan lagèe kuah beulangong ka ék lé. Gulai pling ka hana keunong lé. Cici. Trok keunoe ka hamburger, spaghetti. Padahai rumoh. Nyan na nyang lagèe lôn ingat lôn jak u Blang Bintang uroe nyan. Blang Bintang. Na nyang boleh Blang Bintang, lam blang na bintang. Kok bangai Blang Bintang? Kan lam blang na bintang meusu. Kon Blang Bintang pat kapai. Bandara. Aneh bandara, lapangan si. Kon Blang Bintang kiban meusu pu lam blang. Blang ji rayeuk lapangan. Kapai asai trôh inan, trôk. Pak Gubernur nyoe inan ji, kapai leubeh. Oh, inan kapai. Tilong na kué inan tiga kapai. Nah. Ha. Bereh tu. Ke. Kapai, kapai kat ulung, mana pun kapai kat luar. Ha, nai lagèe pèng ada nama? Ha, nai lagèe pèng, tilop lagèe pèng asut. Ku pengai ku ka. Jadi, peugah kena peugah tentang Blang Bintang. Kan, Blang Bintang nyan, lôn bak lôn jak-jak, kan, lôn piôh bak saboh warong. Kena menu makanan jih, ayam pramugari. Ayam pramugari. Ha, dengan bahasa Inggris, chicken pramugar. Chicken pramugar. Yes. Manok chicken pramugari. Manok pramugari, ayam pramugari. Chicken pramugar. Lima. Jadi jih meunyo tapesan nyan, taduek warong nyan. Teuboh ayam pramugari teuboh. Geujak aju sidroe ureueng, geumè ayam inoe. Pramugari sampéng. Tanyoe mè pajoh ayam tiga ngon pramugari tu. Bèk lé, pramugari yang disediakan di samping nyan ureueng inong. Ha, na kakak tuha ureueng agam. Meunyoe ureueng agam kan pramugari kheun hai racung. Mesti pramu tuha kan. Pramugara kheun, padahai pramugari meunyoe ureueng agam. Hai tuléh nan pramugari, tukak teuh nyan, nyan, jak datoe tanyoe. Kok ada ji yang salah, tetap salah. Lagèe polisi. Ha. Ureueng agam. Ureueng inong? Polwan ikheun. Pane nyoe? Kiban kheun? Polisi. Ha. Ureueng inong. Ureueng agam. Ureueng agam. Ha. Mam nyang ureueng inong peujeuet ka polwan, hana si lé ujong. Polisi wanita arti. Pakon hai peugah polak? Sudah? Polak. Sudah polak. Polisi laki. Ka peugah kah singoh. Tembak oleh ke. Aku salah ro. Belek kak, jameun masa konflik na udép. Watèe maya konflik thôn 2000 sekian, lôn mantong maya. Kan na, ubit, ubit, na ubit. Masa nyan. Udép. Udép masa nyan. Udép. Na keunong-keunong poh tu bak ulèe. Ana, bak. Tam tung, tam tung likot rumoh lôn tu budé, lôn yue beuratah keunong ulèe. Berarti brat ipoh masa konflik kah, Udi? Hana, hana ipoh. Cit keunong ban tontok keudroe. Hana ipoh? Hana. Sengaja ka tontok? Sengaja. Berarti kah dari lam rahim kon memang kah hana pa. Nah, na ijak rahim nyoe ngon lôn. Kon dari lam kandungan, kon si rahim, rahim ureueng kon lam kandungan rahim, rahim, rahim. Rahim. Beutôi nyan? Rahim seorang ibu mengandung anak itu. Mengandung. Mengandung, mengandung anak. Kan dalam rahim. Oh, ya, bukan di rahim yang tutup punggung Honda gede kan. Betul, betul, betul. Baik, gampông droeneuh di daerah Pak Nombong. Betul. Aceh Timu. Aceh Timu peue masakan khas Aceh? Aceh Timu ini yang paling terkenal adalah kan dugok. Dugok. Cina yang bawanya dugok. Nah, depu hana. Nah, depu lé. Meunyoe depu dugok, poh jaroe lôn. Tahu, kalian tahu dugok? Tak tahu ke? Ni jilbab kuning ni. Tahu dugok? Hai depu. Itu jilbab yang kuning kali kayak buah jeruk ya. Jeuet abang peras. Tapeugah keu mantong jilbab. Ka pike kah boleh mau bèk tai adé go. Bèk tai adé go malam hantu. Angin teuga. Iya. Kan dugok hai depu. Kan keu maka jih kupeugah aneuk Aceh jinoe ka teuceuek. Dugok kiban? Dugok nyan sejenis timphan, cuman jih identik jih agak keras, kreuh. Keras. Kreuh. Keras peue kan? Keras skin. Kan kreuh, kiban tapeugah. Meunyoe ureueng tuha hana igoe. Oh, na pasoe aneuk batée dua aneuk kan? Kan keras, kreuh. Kreuh. Oh. Hai ka. Kap, cuman leubeh kreuh daripada timphan. Oh. Nah. Emang setelan ni meunan? Setelan keras. Setelan keras. Bahasa Inggris peue? Setelan Thailand. Setting. Oh, setting. Setting. Oh, keras? Keras. Hah? Keras? Keras. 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 Tadi kiban galak kah? Ini tapi bahasa Inggris nyoe hana jauh-jauh beda ngon bahasa Aceh. Memang betul. Lagèe beutôi, lokasi, location. Location. Berarti dengan tambah syen bak ujong. Syen. Meunyo nasi ujong, syen ujong. Lokasi. Location. Location. Meunyo iték beulati, iték beulasyen. Iték beulati? Iték beulasyen. Iték beulasyen. Ya. Meunyo tradisi? Tradition. Meunyo lokasi? Location. Meunyo na tipe tu, kursi, kursyen. Kursi, kursyen. Ha. Pak nomor 6. Lagèe jih, bahasa Inggris mana jauh? Meunyo Ramli kiban? Ramlen. Ramlen? Ya. Meunyo Suzuki? Suzuki. Kok jih tai i ujong na en, en, en beda jih. Meunyo mitasi? Mutation. Dan ka beutôi memang. Tu lagèe kota Sigli. Oh, bahasa Inggris jih? City Siglon. City Siglon. Yes. Itu hana apa ubah nya bahasa Inggris, bahasa Indonesia, bahasa Aceh, beda jih jua, beda kan. Itu lagèe palé. Bahasa Indonesia ka palu. Meunyo peue lom? Batu, ka batée jih. Meunyo batée, batu. Palé, palu. Oh, meunyo ulée? Ulu. Pane ulu, ulu nyan leumo ka manök nyan keu ulu. Oh. Kiban, kiban no? Lembu yang mengandung. Kau, oh, kau hamil, hamil. Kau hamil. Hamlen lah pokoknya nyan. Ini le bahasa, itu kan hana gaya gula jameun dah. Keu ilôn na gaya gula, tapi ilôn hantom kudeungoe bahasa lagèe nyan cuang. Hantom deungoe? Hantom deungoe. Ka jih malam nyoe, ya, gurèe. Peurunoe balong teungoh. Gurèe, jeuem ku gurèe pih. Ka boh bèk lé. Inoe ikeue geutanyoe na hadir. Soe? Ibu Wakil Gubernur. Ibu Wakil Gubernur. Kalau kiban dak, je, rumeh macam kan. Boleh, soe lagak. Bu. Soe lagak agaknya ngon Dewi Persik. Nyan ka ada nyang gangkeng. Dia jawab inong lôn, kiban ba mé lagak. Kita nyoe ata droe mandum lagak. Leumo droe mandum teumbon. Ya. Leumo droe nyang piju. Droe gagai nyang na göt. Kok ilôn jika setelan meunoe. Setelan memang tu memang sengaja setel dari jameun geupindah maju geuroli-oli di badan kan. Kok memang ka geubi, ka geubi lagèe nyoe lé Allah kiban peugöt. Oh, memang droe ngetam nyak ni bah peugah apa. Pai apa sama? Di tanah. Gampông? Jeuet keu beutôi beuet-beuet bacut nah. Hai jeuet, kiban jeuet. Ha, penting ya beuet deh. Ya, lagèe jameun nyoe laleng HP du. Nyang keu. Jameun lôn manyak. Ha. Ban lheueh maghrib tanyoe beuet du. Ha. Sampai na pantun, kiban pantun kan? Oh, kiban pantun. Jeuet pantun, ya? Jeuet. Kiban. Habis maghrib, ha. Dulu, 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 ha, tiang listrik dari besi. Ha. Sekarang tiang listrik dari beton. Dari beton. Dulu habis maghrib pada ngaji. Apa? Sekarang habis maghrib pada nonton. Ya, ya, ya. Lalée no, inoe ka geubloe, aneuk manyak SD ka geubloe HP lé mai. Menurut mai na péng bacut. Macam download tu. Ka ada nonton YouTube lagu. Apa? Na lagu lagèe ureueng na meugah lagu nyoe. Lagu apa? Tawak Korea, apa, Jepang. Pipi epi. I have a pen. I have my apple. Oh, apple pen. Trok bak aneuk miet, dah lhèe teuka ka jeuet. Ka jeuet nyan. Maka jadi jinoe rusak generasi muda. Rusak generasi jameun nyoe. Hana geubu. Lai tamong HP-HP nyan dum. Ya. Oh, dah pakai HP nyan. Hai, lôn pakai, na ka penting maka jika pakai, na keperluan. Aduh, droe bak droe ka pakai, nyang peue dak tam aneuk miet nyoe. Koi kah kana ka pakai cit. Lôn hana kutam kuyue na. Kai lôn kupeugah rusak generasi. Kah hana kutam bèk pakai. Cit na péng droe, bloe, bloe galak-galak jih. Dah. Cuman bèk sampai ke arah-arah nyang wie. Yang negatif. Nyan bah meunan. Tapi jinoe ka le nyang ada meunan. Ka le, memang ka le. Man lagèe abang nyan bah. Ya. Sian aneuk miet, na lé lagu beureugi, ai tirée beureugi, na lagu Bang Jol Keudah meunoe ka tirée Bang Jol Keudah. Jeuet tirée nyan. Ya. Jeuet memang. Beutôi na tanyoe, tirée tanyoe, jeuet. Jeuet. Cuman beuna jih, beuna watèe bagi-bagi watèe. Ya, beutôi. Beutôi jih nyoe watèe abeuet-abeuet. Bèk watèe abeuet keu lagu apa ceu? Watèe lagu, iji gawa keu lôn, gawa keu gata. Gata gawa keu gob, sabab gob na moto. Ka na lagu? Peue jih ka ubah lagu gob ka? Ha, na lagu nyan. Kon na, tapi kon sabab gob na moto, kon nyan lirik jih. Peue jih? Iji galak keu lôn, lôn galak keu gata, gata galak keu gob, gob nyan galak keu gob lom. Ha, lagèe nyan. Kan nyan lagu versi lôn, beda jih lagèe versi droe, nanti tam bacut lagu, beda jih. Boleh, na pantun-pantun cit nyoe, pantun-pantun lagu apa? Pantun? Ha. Na, sebenarnya ka teulat. Bunoe teuh keu keuneuk kheun le, tak ka peugah haba kan, rupa kheun le. Dua. Ka dua. Huköm bangai, trok bayak nyan dua. Alah. Kah ka tak peugah haba. Tan jameun bak tueng saya ke dua, dua ayu bak tueng. Pane. Iba, iba. Hai, lôn nyaman gak ureueng na pendidikan, bukan lagèe kah. Mah. Kah nyang hana pendidikan. Seluruh tubuh hitam. Kiban? Kon nyoe. Le tokoh-tokoh yang hadir malam nyoe, cit meuseuna terima kasih untuk panitia beutôi, doa kerana cit. Oh ya, jadi kepada Ibu Wagub Katro ba yang nonton tanyoe, sengaja yang nonton tanyoe jangan kena cit peugah terima kasih. Kepada yang spesial ilèe, ya, kepada Ibu Wagub, kamoe ucap, oh, lôn ucapkan hana jih, Bu. Lôn ucapkan terima kasih beurita kan dijak na nonton. Belum. Kedua, apa peugah keudroe keu tu? Lôn peugah ilèe. Okey. Kadang na keubang amplop-amplop, satu pu. Wagub. Jiôh muo dah. Keudeh pula. Amplop, ah. Dan kepada panitia, kamoe ucapkan terima kasih kerana undang. Ya, kamoe. Panitia deungoe peugah lah, ambek nampung pandai peugah. Nak amplop-amplop juk dewa tu. Biar ya tak peugah. Ha? Nyan memang rencana tanyoe idéh bunoe. Tapi oh, bèk. Nah, nanti inoe dah gada waju, dah tren gada waju, dah motor pakai preh. Kan ada peugah aja. Oke, panitia beutôi man gaji kan. Kepada panitia. Beumuphom. Kadang kan. Keunoe dewa tu beuna amplop-amplop. Manyoe nyan hana teupeu kan? Karena ureueng Aceh memang lagèe nyan. Lagèe nyan bata-bati jih, jih na bata-bati jih. Kayak lôn ngoten rumoh sakét kan? Sakét lôn kujak cara lôn. Kujak kan geumè amplop tu dah kena awak bata-bati dengan lôn. Manyoe nyan jih hana teupeu apa beutôi. Bak lôn buka beutôi-beutôi hana. Oh, geukheun. Geujak saweue kah sakét. Jadi, geujak keuneuk woe. Geukheun, "Uma nyak ampak hana sapeue na." Pak ji beutôi-beutôi hana? Beutôi-beutôi hana. Berarti jujur. Jujur. Jujur berarti. Cara. Cara. Kerja orang Aceh noh jujur. Jujur. Bereh, bereh. Galak deh. Bibi kah? Asyik geupeungon. Inoe panitia lagèe nyan cit kadang. Nyepak dah hana sapeue na. Hana sapeue na. Terima kasih. Ya. Ka hadir keunoe. Hai, dah urung. Hana dah buka-buka ni, oh. Oh, dah bèk, bèk. Panitia bereh-bereh dah. Ilôn sapeue saya diundang barangkaho, tong kupike keu péng. Peue jih hana kupike? Karena nyang pike péng nyan panitia. Oh, dah, kah hana payah pike keu péng. Bukan pike ilôn penting, cong nyoe dah, oi, cong lom. Oh, oh, oh. Panitia nyang bikin. Berarti kah harus beucarông kamoe ngon panitia? Oh, jeulaih. Panitia sik ngon, lubuk atai jauh teupeu. Kan? Karena berat ngon. Oh, kalian tu ya, dah tameungon, dah tameungon mandum tu kan, dari ureueng tuha, aneuk miet segala macam, om, tante, mandum jeuet keu ngon. Mandum jeuet tameungon, karena ya. Ilôn 'oh keumeungon hantom kupandang bulu. Bere. Kumeungon ngon ureueng agam, kumeungon ngon ureueng inong, hantom lôn wak kalon bulèe jih tu hana. Kon pandang bulu nyan dia arti jih laén, Ra. Jih pandang bulu nyan hana meucéh jih gasien, hana meucéh jih kaya, tapi meungon. Nyan kon pandang bulu. Hana pandang bulu nyan istilah, kon hana jak pandang jak kalon-kalon bulèe kon. Ih, pandang jih wajah. Pandang jih wajah. Ha. Ya, di mata Allah mandum sama. Ha, teugalak dah lôn. Cit, terima kasih kepada nyang ka lheueh geujak bak malam nyoe, ya. Kamoe meunan kata-kata nyang salah, mungkin hana berkenan bak malam nyoe. Bak apa? Bak punyueng. Bak punyueng ureueng nyoe. Bak speaker. Kamoe lakèe meu'ah beuraya that-that karena nyoe hanya humor, lelucon. Ya. Nyan untuk membuat ureueng droeneuh neukhém. Betul. Terkekeh-kekeh. Ulang, ya, teman. Hai kabeh, pokok jih inti jih terima kasih lah mandum. Terima kasih nyang ka hadir bak malam nyoe. Ya. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.